Tipra Sharok ni talika bufur baham sinai, Rajar Ciburi Raja ni busharok shakni hawa shakni tongthayo tongai tongna jaga korei. Chana mai korei thunani nok korei ongai birma nangmani bufur ba pai sino shawi manliya. Satai kalayo CPIM rok bisini chiba chawi thangka mungsa Tipra Shakami amchairok no kaham khlailangliya. Hai hini no BJP IPF tino hafango achuk thairi laikha tei bosi Tipra Sharok ni jungjal ongsiwo. Shakni achuk thayo simise torjagui tongo neta mantri rok. Yang chongmari gana khe korei siniwo nok hamyanugo. Chongmari lai thangka joto supogui thangbayo neta mantri rok. Bufuru nuknai bufuru ba Tipra Shani jungjal yakaknai hini wanalai kami amchaini lokorok. Yang khwai hangkor tula sikok RD block by khobjak sikari kami panchayat ni dakma kamio tongnai takuk samprai debormani kopalo kalaijak. Tabuk buini nukhungo samung tangye khe bolongo mukhiting kholi phaila khe maisimache takuk samprai deborma. Buini hakino busak khorok ba hi khorok sa tui tongmani tabuk borok si tongnai takuk samprai deborma wanawi kopal bujak. Tamoni hinmale miya horni watuyo khungsa nok tongmase bai thangka takuk samprai debormani. Haini bagai takuk samprai deborma saka horo thui tongmani joto se langma ari bai khamo hini saka. Bote bo saka tabuk tongjarai nok se korei. Buini nogo se thui ma tongo bufuru ajine bufuru nok snamnai. Tamo khaine hini khakamui mokol logoi nahari tongo kebodo chubano hinai. Khwnai nai di takuk samprai debormani kopalni birmani kok chini mangfliwo. Nong kami Muka sikari bari kai dama. sikari bari bolok enggak Bolong kai tambah. tula sikor tambah tula sikor Tambah hoti osi. mo bufuru nin monok omo haki kok mane Iko tini hor thana yo ene noita nang khamero ko. horni Oni. Pakai thama kita hakai no ko bol thuda. Ke bare wo bising pakai kita bol ke dera kamu. tam rok mani rok khotingka Gairi ro khuri tram ka gandhi no ngeu bera ro jo ko uri he no ba thasi chiri ta uri tram kita. nono hapangni bukhakte eba nor sorkarni bisingte kono mani rok mane nok rok ma rok riri mamangka Mana ko nung phamaya ko agi ro umaya. kon phon maya ko Je ko nung phamaya ko. nin nok khorok busi to Ano ko ang sol ya ka sadana. cherai Chere sol ya ta. Tahu kota no kata buat temen kalau kamu harus jatuh gua banyak kota. maya ko norok tam rok khlaisa Gak yang kata teh tang kata bukan ada cowok kota lah huru kem jauh huru mau main apa ya ku. Kayak no huru tanah kayak kami lang nak tahu saya mia agak jauh kota. norok tabu boro thui tong Ang tahu tahu no huru ku jangan kata tang kata bunyi tuh mah tuh kota. tabu jara kebo chubanani obah rok manya ko soba churong manya ko ke পঞ্চায়ত dok thangai kuno kagos rok diderika Ponsel tuh kalau foto itu aku butuh ya ada kota. mane samung bijini bage Hu kali tuh mau main rai par yang bang mau yang salah sih melihat kayak melihat ah. ke ration card le Terus toro kakak tuh mau epet. APL je omo hai ni nogo ngi tong mani oborok le neng sabono পঞ্চায়ত rok no kuno chuba churok sana mo Apa tuh ang tahu pale sama gitu. No huru sama ya sajung pale ya baru baru tahu mana coba kem jauh sana musuh ta. chuba churok ma khata bu bele Maka jauh kau no huru. Uri betahu banyak tuh tengah selai. Dari sama kayak besar ta. Juga berkaya macam apa.